Ahora vamos a hacer un video de slime, cómo hacer slime, y los ingredientes son aceituna, jabón para lavar platos y témperas o témpera acrílica. Vamos a poner 2 cucharadas de maicena, así, 1, 2. Y ponemos 1,5 de jabón líquido, 1,5 nada más, 1,5 cucharadas. Si le hace falta, le agregan alguno de esos ingredientes. Movemos y lo seguimos mezclando así. Y como que aquí yo veo que le falta un poco de jabón líquido, le ponemos de a poco, nada más, como está rosado ahí, y le seguimos poniendo. Y ahora le ponemos un poco más porque no se une, no se une la otra maicena con el jabón líquido, hasta que se une. Y lo agarramos, a ver, de esto le falta un poco más, así que le ponemos. Y le puse más de la cucharada en medio porque cada jabón tiene distintas cosas, y entonces por eso le pongo con mi jabón un poco más, capaz que en otros jabones le ponen menos porque es otro jabón. Lo amasamos así. A este le falta un poco más, ahí nomás le hacen ahí y le ponemos. Y lo amasamos. Ahora esto ya está. Pero ahora le tenemos que poner témpera. Témpera de cualquier color que a ustedes les guste o témpera acrílica. Yo le voy a poner morado. Eso es morado. Ay. Y bueno, y así vamos a ver así. Cerca, pecho. Bueno, pero mire cómo me queda, pero igual después no lo vamos. Las manitas. Y lo seguimos amasando. Y esto nos quedó así. Se mueve como Shakira. Ahí parece que no, esperen, se me cae. Esto se mueve así. Se mueve como una víbora. Bueno, pero esto queda el video hasta aquí nomás, chicos. Ya les diré en la descripción cuando haré el próximo video. Y espero que les haya gustado. Y dejen su hermoso like. Y dejen la descripción y activen la campanita para no perderse ningún video. Bye, chicos.